Beth wisgo'n ni yng Cwpwrdd Cadi, beth heddi wy weld yng Cwpwrdd Cadi. No beth am ddŵr am mynd i flymio, dansio balei neu yr i garasio. Hedfan dan gilydd a siwrne hi, neu ddeithio dren i bentra fi. Beth ydd heddi weld yng Cwpwrdd Cadi, mae pob rysd dan haif yng Cwpwrdd Cadi. Mae drws yn agor y nawr, yng Cwpwrdd Cadi mae na antur fawr. Fyrynion, helpwch, fi bron bod i! Mae'r forwyn ifanc cradog, mae llong ddrylliad gerdd yn isra fan go! Dewch ar y rafft, a chi bo'n i chi? Mae'n hwyl chwarae mwr ladron! Ond mae'n creu llanast mawr! Dim problem, allwn ni dacluso. O'r gore. Oops. La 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 la, dacluso nawn. Wow! Roedd hi'n llawer haws gwneud y llan, na i dacluso fe ifan cradog. Mae'n amser chwarae gwisgo. Gwisgo'n ffansi mewn bob un, gwisgo'i ddwf o lliw a llun. Gwisgo frenin, gwisgo rach, gwisgo pili pal a bach. Heddiw, ni'n mynd i fod yn Bil Droedwyr. Woohoo, Bil Droedwyr! Gwisgo'n ffansi mewn bob un, gwisgo'i ddwf o lliw a llun. Mae'r gwisgoedd anghywir gen i cadu, allwn ni ddim chwarae pildroed fan hyn, mae'r tywod rhy feddal. Cic rydd, cic os, sdim hawl cic o tywod. Allai ddim helpu fe ifan cradog, rhaid i ni gael ca iawn. Beth am fyna? Gwych, allai'r cerig fod yn bisgol. Dewch mlaen. Beth am seithi at y gol cadu? Bantan! Co! Mae'r postyn yn symud! Tanol, Miss Cadi! Mae'n iawn, ifanc yr adog. Neif i ddim newid i ni. Helo, fi yw Cadi. Siwmai, fi yw Tess. Cadi! Na! Tanol! Cadi! Crwban anferth yw hi! Ei henw hi yw Tess. Oh, wedi blino'n lan. Dri am fach a Tess. Pam chi di blino? Bob dydd fi'n mynd mor gloi ag y gallai i gasglu ffrwythau o'r coed, cyn i'r mwnciod gael y cwbl. Chi'n gweld, mae'r ffrwythau'n rhy uchel o lawer i fi, a mae'r goeden yn rhy bigog i'r mwnciod i dringo. Felly, rhaid i ni gyd aros i'r gwynt i chwythu nhw lawr. Ta-da! Maen nhw mor gloi. Maen nhw wastad yn cael y ffrwythau cyn bo fi'n neud. Chware teg. Ond mae'n siŵr eich bod chi'n gallu gwneud rhywbeth yn well na nhw. Wrth gwrs, fel chware pildrod. Waw! Dda i di wneud nawr blaen, ond mae'n bosib yn ffymud fach i, Jet. Beth yw'r sŵn na? Mae'r gwynt yn gryf! Y gwynt yw beth sy'n chwythu'r ffrwythau lawr o'r coed. Os awn ni'n gloi, felly gallwn ni guro'r mwnciod. Beth am gasglu llwyth o ffrwythau i Tess? O'r gore, ar ôl tri, un, dau, tri! Dyma ni'n gwneud ein gwaith, chwarae mewn dîm nawn ni. Fe gicio ni un a ddau, ac yn air o ddefol tri. Gwylio hyn, Cadi! Gysdi'r ffrwyth! Diolch yn fawr! Ha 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 ha!
funud? Na'n thrwythau ni! Ni'n credu mae thrwythau pawb ar yr ynys i nhw yn dyfed. A ni'n credu mae'n thrwythau ni yn unig i nhw! O'r gorau, bab! Cwtiwch mewn! Erbyn yn o'r cyn. Pantha ni! Llo'n ni ennill. Paid! Hoffe ni roi her i chi, gêm o bêl droed, y tîm byddigol sy'n ennill y ffrwythau. Ni'n derbyn! Hanner cynta chwarae! Hyn! Beth ti'n neud? Chwarae! Waith ti'n Jack! Ti'n iawn! Un! Dau! Tri! Gôl! Hwyda! Gwych! Wedi ennill! Wrth gwrs ni, ni'n dîm! Tro'r mwnciod! Falle dylen ni weitho fel tîm! Bin. Helpo ni chi! Lollipops! Maen nhw'n gloi dy'i gilydd! Na drenu na allan nhw weithio dy'i gilydd dwy'r amser! Dechrau! Cadi nawr! Mi'n rydd! Terfynol 2-1 i dîm Cadi! Rei! Ni'n gwrae! Diolch yn fawr i chi gyd am fy hebu i ennill y ffrwyth ma. Diolch i chi am ei rannu dy ni. Trenu nad ys mwy i gael, Tess? Wel, mae'n iawn. Falle na'i fwrw mwy i'r llawr, fel nes i yn y gêm. Weithiwch chi ar mwnciod yn gloi iawn i dacluso'r cae? Grendwch, mae dy fi syniad. Pam na newch chi ar mwnciod weithio gyda'ch gilydd drwy'r amser? Beth chi'n feddwl? Allwch chi fwrw'r llwythau'r llawr, all mwnciod i casglu nhw a gallwch chi gyd i rannu nhw. Fel ni, fydde dim rhaid i ni aros i'r gwynt i fwrw nhw lawr te. A fydde dim rhaid i fi drio'r rhedeg mor gloi. Beth am roi tro arni? Gwych! Beth am dani? Dyr ymlaen, Jet. Beth am weithio dy'n gilydd i dacluso'r lle yma? Woohoo! Un, dau, tri! Hwrae! Hwrae! Beth yw'r holl sŵn yma? O, Mami! Jet a
mwyaf i'r tîm tacluso gorau yn y byd. Trychwch! Waw! Gai ymuno yn y tîm? Wrth gwrs! Cliso'n wych! Wups! Ddim tegan cyffredin o'i ti! Ti yw fy ifanc rhadog arbennig i! Mwah!